Haclediad. I am a podcast that is broadcasted in Welsh about technology. Helo, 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 haia ag ie, dwi'n ôl. Yay! Croeso I Haclediad rhif 25. Ti'n gychwyn mawreddog I sioe. Sori, bobl. Sioned si ma yn ôl o cyfnod mamolaeth. Bydd iawn. Diolch yn fawr iawn I Elliw Gwawr am gadw yr lle'n gynnes I fi ym myd technoleg. Dyn ni yma yn ôl yn Haclediad hefo Bryn Salisbury. Hello! A Iestyn Loy. Iawn, cos. Fechgyn, mae'n dda I fod yn ôl. Diolch am gadw'r opening yna I fi. O'n i'n siŵr os ydych chi'n cicio fi allan ar ôl abandonio chi. Oedden ni'n meddwl cael auditions I ddod yn dyledion, so dyn ni benderfynu'n diwad na, so oedd y lot o'r mod o waith I neud hynna, so Be, oedd Tulisa Constance ddim eisiau dod yn neud o'n ei be? Well, talks broke down. Mae'n oce, gallech chi fod wedi cael Cheryl Tweedy /calls mi o'n ar ryw fo I George Entwistle oedd yn dweud na, gorfod y package o'na. Ie, unrhyw un allan fyna sy'n chwilio am swydd rhan amser fach. Gallech chi fod yn rhedeg y BBC am chydig. 60 diwrnod, a ti'n cael rhoi gorau a ti'n cael cerdd I ffwrdd efo $100,000,000. Wey! Ie, yn union. A'r unig qualification I neud oedd I peidio cyhyddo bobl ar gam. Na, fel a ti'n cael $100,000,000. Oh, yes! Wel, beth bynnag, blog technoleg ydyn ni, a mae'n dda iawn I fod nôl yma'n Hacledio. Mae Iestyn a Bryn, chwarae teg I chi, mae'r ddau wedi bod yn cadw golwg ar byd tech yma yn y misoedd a fi, so mis Medi, mis Hydref, a dechrau mis Tachwedd yn hyn, gan bo fi wedi bod yn trio cysgu, methu wneud, a delio hefo pŵ. a hefyd pe bynnag oedd y babi wneud. So felly, mi nathon ni fygwth gwneud rhaglen gyfan ar baby monitors, ond nath Bryn roed I fito fo allan am hynna. Felly, Iestyn, unrhyw beth I glowtio amdano fo wrth fy nghyflwyno I byd y rhieni? Byd y rhieni dwi dal yn cysgu. So, gen ti hynna I edrych ymlaen amdan. Mae 2 flynedd o beidio cysgu. Wel, beidio wan? Na, mae'n 4 blynedd wan. So, wow. So, ti'n bod, ni di fynd mor hen a fi mewn cynlliad o amser hefyd. Ie. Bys efo yn esbynio ddo, kind of y pace o siarad sgen ti, Iestyn, ti'n mo, just fel hyn, eitha smooth, cynlliad o sens wyt ti'n neud hefyd rhan fwy'r amser. Cefn llaw di'r peth gorau gei di. This is on with me. Right. Just licio dweud, di'r Haclediad ddim yn meddwl bod rhoi dangos cefn llaw I rhyw blentyn yn syniad da. Di barn Iestyn, dim mor rheidwydd rheidwydd ydi barn pawb ar yr Haclediad. Fel a da ni'n neud peth o dre, ia. Da ni pwysio prams rownd, wisgo tracksuits, a wedyn yfad trwy dydd, ia. A gadael pants rhedeg rownd allan I pub, yn gret. Ond lle ti'n rhoi baseball bat ti, Iest? Lle ti'n rhoi baseball bat ti? Come on. Be di bloody technoleg ma, ia? Bloody hell, ia. Nokia 3310 gyda mi, ia. Hey, indestructible Nokias. Don't Nokia fo. Paid a Nokia. Oi! Oh, God. Right, nod I quick. Fyddwn ni yn siarad am bethau technoleg. Fyddwn ni'n siarad yn y rhywun yma am 2 app symudol hanfodol, bysellfwrdd, neu keyboard newydd ar gyfer Android, sydd yn eitha gwych, a da ni wedi siarad amdano fo chydig ynghynt, yn un o'r rhifynnau cynt. Hefyd, fyddwn ni'n siarad am Rhestr Nadolig yr Haclediad. Yn wir, mae hi'n amser siopadolig. Felly, fyddwn ni'n mynd â chi trwy gadgets juicy ma gallech chi fod yn gwario arnyn nhw fel am rhaid i chi'ch hunan, achos wir I chi, be 'di'r pwynt o rhoi nhw I bobl eraill.
Ond, Bryn, Ie. ti wedi bod yn gweithio o swyddfa, a dwi eisiau ti siarad amdano swyddfa, mae'n rili gyflym, cos mae'n swnio'n gyffroes tu hwn. Wel, oce. Gefon ni yn yr misoedd dwytha, mae'r cwmni yn ein gweithio wedi cael ei brynu allan gen cwmni newydd. Ac dydy'r cwmni newydd ddim yn rhy keen ar pobl gweithio adra, mae'n well yn nhw pobl dod i'r swyddfa. Bwhus. Wel ia, a mae'r swyddfa yn edrych allan dros Trafalgar Square i Llundain. Felly, gadewch i ni gael hyn yn reit. Wyt ti'n gweithio mewn swyddfa yn edrych allan dros Trafalgar Square? Ynddo. Mae hynna'n eitha flipping cool. A hefo be wyt ti wedi bod yn tynnu lluniau o sed golygfa? Efo'n iPhone 5 isio fe. O, do! Ydy dy fawd yn mynd, quote, from here to here? Ydy, mae mawd i mynd from here to here. Di'r here to here dim o'r reidrwydd yn rhy fath y fel mwyn dangos ar yr hysbysebiad, ond... Efo'r bobl efo'r bysedd ffric. Mae'n sicr mynd o un lle i'r llall. Wan te Iestyn, ydy bysedd o'n mynd o hir i hir? Dwi ddim yn dallt yn union be oedd Apple meddwl efo'r syniad hir ti. Ydych chi'n gweld newid o'r hysbysebu o'r amser pan oedd jobs yn gyfrifol amdano fo i wan efo bod sicr bod 'na ryw gwmni newydd wedi cymeryd drosodd ers i jobs farw. A chi'n gweld newid yn y tôn ac yr fath o bethau maen nhw'n neud mewn hysbysebu. O'r gyfres o hysbysebu lle yna sôn am yr Apple Geniuses, yna gyfres yn dangos bod ti'n mestyn dy fawd o un lle i'r llall. Mae'n lot o bethau bach fel sy'n sort of beth ar maen nhw'n neud. Di ni y Cymreig ddim efo bodia mawr fel yna, dan. Dwi'n meddwl oedd yr iPhone 4 yn ôl, oedd y ffôns yna di cael ei dylunio ar gyfer bodia ni. Ond mae'r iPhone 5, mae'r extra row of icons yna yn anodd i gyrraedd. Dwi'n gweld yr sort o syniad o gyn nhw, jyst mewn, i be, mae'n edrych yn odd. Fi'n penni, mae'n teimlo, a hwn ydy'r peth arall, mae'n teimlo'n effernol ysgafn. Dwi'n licen. Mae'n anhygol ysgafn. Ti ddim yn cael y teimlad o isio bach o heft yn dy law? Wel, hyn ydy'r peth, o'n i'n teimlo, mae'r 4 a'r 4S yn teimlo'n fatha bricsan i cymaru fo. Mae'n odd, sa ti'n meddwl bod o'n teimlo fatha bricsan. Ond, ti'n teimlo'n yn flimsy na byd? Na, mae'n dal teimlo'n solad, ond just yn ysgafn ar y diawl. Mae'n teimlo'n anhygoel i fi, dde. Ie, sicr. Pan wyt ti'n rwbio fo yn erbyn dy farf pob nos? Hei, hynny'n teimlo lyfli. Be ti'n cyhyddo Iestyn o fanna? Hei, watch on. Na, y ffordd na. Ymddeol ar hanner miliwn. Da ni yn gwybod pan da ni'n mynd fewn i'r cornel cnoiad o'r afal efo Iestyn. Ti just gotta go with the flow. Dwi'n wisgo sweatband, a dwi just efo fo i fewn yn y sweatband yn ymyl fy mhen. Just dyna lle mae'n byw. Dwi'n chi gweld ti actually gwisgo hwnna. Bydd iPhone 7 actually yn gweithio ar brainwaves. Achos welwch chi, mae hwn yn mynd yn ei bach fewn i ardal gwyddoniaeth yn hyn. Gan bo fi rwan yn gwrando ar y World Service drwy'r nos. Bywyd cyffroes. Digwydd bod ar app hyfryd ar yn Windows Phone. Just putting it out there. Mae'n app hyfryd newydd ar y bloody iPhone hefyd, ac ar yr Android, so eisiau fod y bloody Windows Phone di. Dwi'n gwybod ti'n excited dros ben mwyn di ryddhau y Surface o diwedd, a bod actually weld yn gweithio, bod pobl yn rhywsyd i synnu am y ffaith bod cwmni enfawr yn gallu neud rhywbeth sy'n gweithio. A hefyd bod y ffaith bod nhw'n gwerthu'r cover efo'r keyboard special ma yn arwahan i'r damn thing. Mae pobl i synnu gan hyn. Paid yn meddwl ti'n gallu deud wan, mae'n apps ar gyfer ffôn fi. Go.
Sorry. Just deud, mae yna fwy, dwi'n siŵr swelwch chi yn y newyddion, boi o Canada, maen nhw wedi gallu cysylltu hefo fo bod o mewn, dwi'n mynd i ddeud o'n Saesneg, persistent vegetative state. Wrth sganio i feddwl o, a cael ei feddwl am bethau, a gweld bod o'n ymateb, a bod nhw'n gwybod yn iawn beth mae'n siarad amdan. Alla i weld iPhone 8, right? Fel na fydd o. Fydd o just mynd sydd fe'n dy brain di. Alla weld Iestyn yn sainio fyny yn bwpa just i gael un. Be gyd ti'n lle iPhone, be gyd ti'n di eyeball? Da iawn. Ti'n gwybod beth eisiau neud o'r? Right. Dwi yn mynd i neidio fewn, achos dwi angen i chi ddeithu be dwi wedi colli allan ar yn y mis diwetha. Y ddau apps yn middle hanfodol yn un o'r erthyglau ar hacio'r.com. Pwy sydd wedi bod yn defnyddio rhain, neu pwy sy'n gwybod amdanyn nhw? Iestyn, wyt ti wedi bod yn iwsio'r app geiriaduron? Do, ond ddiweddar iawn dwi di lawrlwytho fo, ond fod pam gath o'i gyhoeddi a gath ei erthygl i fyny ar hacio'r.com, doedd o ddim i'r gael ar yr App Store. Mae rhaid oedd yn mynd trwy'r approval process Apple, ond mae o allan rwan gyda i fan hyn, a mae'n gweithio'n gyflym. Mae o'n dydy o'n overly designed o gwbl, mae jyst yn defnyddio'r default UI ar yr iPhone, sydd yn beth da. Mae yna rhai pethau wedi cael ei dynnu, ond mae'n really cyfrym. Ti jyst yn teipio y gair Saesneg neu Cymreig ti eisiau i fewn yn efo, be nawn ni ddewis wan, persistent vegetative state. Na fo, ti'n dechrau teipio'r gair a mae'n automatically yn dechrau llenwi fewn efo geiriau. So, nawr ni clicio ar technology push, a gwthiad technoleg yw hynna yn ôl y termiadau. Term. Dwi ydi bod yn efengylu am y stwff ma yn y gweithla o blaen. Fi di'r un sy'n gyrru e-bost rown yn mynd. Gyda llaw, peidiwch a mynd rownd y swyddfa'n gofyn am Bruce. Beth am i chi fynd i fan hyn, lle allwch chi chwilio amdano? Os yna neb yn trystio fo ar y we? Dwi eisiau edrych fan hyn yn llyfr. Mae pawb yn gwaith fi hefyd yn addoli'r Bruce ma, ond strach ydi mynd trwy llyfr, ond efo'r os di Sioned yn gallu egluro i fi, yn yr app geiriaduron ma, mae o'n referensio lot o lefydd wahanol, fatha rwan, os dwi'n edrych fyny technologist, mae o'n cyfeirio at cysgair a'r termiadur, a dwi'n meddwl mae o'n cyfeirio at lot o rhai eraill wahanol hefyd. Yr un pobl sydd yn dod ar termo mae gyd articulate a beth. Prifysgol Bangor mae hyn i gyd yn dod. So'r porth termau yma, so termau.org sydd yn rhoi y gwybodaeth, dwi'n cymryd. So, peth i, mae'r ffynonellau mae gyd yn dod at ei gilydd. So, yn ytrach na bod o'n llyfr maint Bruce, a wedyn y termiadur, a wedyn y llyfr y bach, mae gyd yn un ffynonell sydd ar ffôn, sy'n ffitio'r bocad. Sydd yn brilliant. Ac mae o'n ddim. Mae o'n ddim hefyd, sydd yn peth gwell beth. So dwi'n syni... A fedrwch chi'n wneud hyn efo'r Bruce chwaith. Os ti'n wneud star, a wedyn... be nhw'n i'n dweud... ER... A wedyn, mae'n deud bob gair sydd yn gorffan efo ER, neu yn Gymraeg, de. Dwi yn wirioneddol yn credu bod eisiau gwneud mwy o hw-ha am ddigwyddiad fel hyn nag oes o gael Gmail yn Gymraeg. Yndi, mae Gmail yn cwmni mawr, ond mae stwff fel hyn ydy the basics. Stwff fel hyn sy'n eisiau bod allan yn yr ysgolion. Faint ydy'r llyfr mawr na? Yndi, hawdd, yn hawdd. Ac mae hwn hollol am ddim, ac mae'n neud bob dim dwi isio i'r llyfr mawr na neud. Fyswn i'n hapus yn tal amdan hwn. Ie, yn union, fyswn i'n hefyd. Hyd yn oed os ydyn nhw wedi reid o efo rhyw ad yn efo, wedyn ti chi talu i gael yr ad o'n yn yma, dwi'n gwybod. Chwarae teg, mae'r gwaith maen nhw'n neud fyny yn Bangor yn ffantastig, a dwi'n gwybod bob blwyddyn maen nhw'n rili cynrychioli hyn yn ofnadwy o dde yn digwyddiadau Hacio'r Iaith, ond just
just plygio ymlaen ac yn neud y gwaith craidd caled yma. Achos a diolch yn gwaith, athan, beth sy'n ti'n sgrifio'n gwaith, sort of, athan... John teimlo'n ddi-ddiolch. Ie, mae'n ddi-ddiolch. Diolch atha'r whiz-bang, diolch yn gem. Na, yn union. Mae rhywbeth pwysig, fel ti'n neud rhywbeth craidd sy'n angen i wneud, a maen nhw'n neud o'n dda. Ie. Dyna'r peth. Unsung heroes technoleg Cymreig. Dydi'r app yma ddim yn ffitio fewn i'r hashtag half-assed Wales. Na, mae hwn yn Job Dda Cymru. Job da Cymru. Job da Cymru. Job da Cymru. Fe honna di'r un sy'n gyfateb i half-assed Wales ydy Job da Cymru. Job da. Wel, mae'r ail app wedi dod yn rhan o, dwi'n credu nawr yr uned yn Bangor ydy'r bysellfwrdd newydd ar gyfer Android. David Chan, dwi'n credu, sydd wedi creu hon, achos nath o sesiwn fan-flippantastic i griw bach ohono ni yn yr Eisteddfod lenni yn esbonio y gwaith oedd yn mynd ymlaen hefo'r creu'r bysellfwrdd yma. So, predictive keyboard ar gyfer Android, ond yn anffodus, ys neb ond ni wedi gallu profi fo gan nad ydyn ni'n ddefnyddwyr Android. Falle na i dipio'n rhoid nôl fewn yn eto, ond ar hyn o bryd, dwi'n really licio ffôn fi, a dwi'n i deud hynna o blaen. Sy'n neb yn poeni, Dwi'n teach o bobl eraill i ddefnyddio fo, so bod nhw ddim yn lladd o. Reit, brilliant, defnyddwyr Android, please. Bysellfwrdd literatum, ffantastig. Weles i hwn yn cael i ddangos yn y Steddfod. Mae'n wych, mae'n neud pob peth, mae'n app geiriadur yna'n neud, ond yna yn dy text di, yna yn dy e-bost di, mae o'n defnyddiol tu hwnt i ddysgwyr hefyd, achos ti'n gallu neud o fel bod ti'n rhoi gair Saesneg fewn a neith awgrymu cyfieithiad i ti. Mae hwn yn ffantastig. Gwch chi weld screen grabs arno fo ar hacio'r.com, ond please lawr lwrithwch o ac ymwch go arno fo. Dwi'n mynd i fod yn efengylu am hwn wrth pawb dwi'n abod sy'n defnyddio Android. Be ydych chi'n meddwl, hogie? Wel... Wel, mae'n anodd i wneud unrhyw beth, cys yn amlwg dwi'n mynd i'w Android, ond dwi'n gweld o'n odd bod ni'n gorfod bod yn y sefyllfa lle da ni'n gweld lot o keyboards gwahanol. Digon teg, ie, digon teg. Mae'n wych bod yna, a mae'n ffantastig, ond beth sy'n licio gweld ydy pobl fel Google ac Apple yn agor allan y system yma bod ni'n gallu rhoi geiriaduron a bysellfwrdd newydd i fewn i ieithoedd gwahanol. Gan bod y gwaith wedi cael ei wneud. Chwarae teg i David, mae wedi gwneud gwaith da, mae wedi gwneud at gilydd yn ffantastig. Ond mae o'n drist i fi bod ni mewn sefyllfa lle bod ni fel defnyddwyr yn gorfod wneud y gwaith yna. Sioned, sut yn ôl be o'ch ti wedi weld yn y sesiwn, ydy o'n yn cael gwarad o'r un Saesneg ta wyt ti'n gallu just toglo fo nôl ymlaen o Saesneg i Cymreig? Wyt ti'n gallu gennau nesyn ni ddim mynd trwy lot o'r system switcho, ond dwi'n credu, ond mi geith Crwbag geith David gywiro ni, sy'n hynna'n gywir. Dwi'n credu bod mae o'n app wyt ti just yn rhedeg a mae o'n just gwneud unrhyw beth sydd efo text input, mae hwn ydy keyboard. So dy ddim yn mater o mynd fewn i'r set keyboards di a newydd i'r iaith. Mae just yn app, achos ti'n gallu cael lot o rhai, mae'n lot o Android apps sydd yn bysellfwrddau amgen, os da chi'n deall fe. So mae hwn just yn eistedd ar ben pob peth wyt ti'n troi fel text input. So fysa rhaid i ti wedyn... dwi'n credu bys rhaid i ti... Dwi'n siŵr o ran ffordd o ddiffodd o pan wyt ti'n teipio'n Saesneg. Hanna dy'r unig peth dwi wedi meddwl. Ar iOS, os ti'n rhoi dau bysellfwrdd ymlaen fatha un Sbaeneg a un Saesneg, mae yna fwtwm bach ar y gornel sydd jyst gadw chdi newid nhw'n gyflym. So mae'n gwybod wedyn, reit, dwi'n teipio yn Saesneg rhan, a wedyn, dwi'n teipio'n Sbaeneg. So mae o'n yn gwiro'r sillafu yn yr iaith yna'n hys.
So. Dwi ddim yn credu na fel na mae ond dydw i heb ddefnyddio fo. Dim ond wedi gweld y cyflwyniad lle oedd y gwaith yn ongoing. Y peth dwi'n weld yn anhygol amdano fo, os wyt ti'n teipio yn Gymraeg a wedyn ti'n dechrau wneud gair Saesneg fatha yn y screen grab yma, fatha ti'n dechrau teipio succeed, a wedyn mae'r cyfieithiad yn dod i fyny wrth ymyl o i chdi bwyso hwnnw, a mae hynna'n anhygol. Ond beth sy'n rili ddiddorol ydy, bod nhw'n rhoid gwahanol, allu di wneud long press, dwi'n credu, dwi'n siŵr sy'n dangos yn y grabs, allu di wneud long press ar air, so ti di dechrau teipio succeed yna wedyn, mae'n gofyn i ti, wyt ti isio dilyn, as in, to succeed someone, neu llwyddo to succeed, a mae'n rhoi pethau ni cyd-destun i ti, allu di chwilio am fwy o wybodaeth, a sydd yn wych, nid yn unig i ddysgwyr, dwi'n credu, dwi angen help o tweithio, i trio hanging eirfa, trio siarad bech yn well, sydd ddim yn digwydd bob tro fel da chi wrandawyr yn gwybod, ond mae'r math yna o dechnoleg just yn briliant yn bersonol, dwi'n credu, mae'n gwaith hyfryd, a unwaith eto gwaith, ti'n ma, diddiolch bron bod, chys ys na ddim hwha mawr yn cael ei wneud am stwff ma, ond unwaith mae Google yn wneud rhywbeth bech sydd inconsequential yn, ti'n ma, os ti'n meddwl am y pethau mawr. Wel, dyna ni'n edrych efo ni y diwrnod o blaen, o'n i isio defnyddio Google Calendar ar gyfer rhyw wefan, ac do'n i methu gael o'n Gymraeg, ond wedyn, o'n i'n meddwl, dyn yma'n ei sens, a so eisiau fewn i'r Gmail ac newid o'i Gymraeg o fyna, ond wedyn pam ti'n mynd nôl i fewn i Calendar, dos na'm y dewis iaith Gymraeg yn hwnnw. Na'r peth. So mond Gmail ma'n wedi wneud. Yn sicr, un o'r pethau ydy wneud y pethau bychain, un o'r dywediadau Cymraeg ydy, so Mae'r rhywbeth bach fel y bysellfwrdd mae'n dangos bod na farchad allan amdano fo, i ryw radda. Beth sy'n ironic ydy, gallu ti iwsio calendar Facebook yn Gymraeg? A di hynna'n tymo, a hynna'n teimlad od. Mae bach yn, dim yn ddigalon, ond tymod yr hwha fawr, yr coverage biodd ar y radio ac ar cyfryngau Cymraeg ynglyn â Gmail yn Gymraeg. Y problem ydy, mae'n mwy i wneud efo'r ffaith na mae'n hawdd i BBC, i Radio Cymru a pob dallt beth i Gmail yn Gymraeg. Mae'r bysellfwrdd mae'r gael a ti'n gallu gosod ar dy ffôn Android i mae'n mwy o waith yn yna, so mae'n llai. Ond gennau deimlad, ti'n ma, Android ydy lot o smartphone users canol y ffordd, sydd yn swnio'n effernol ffordd i ddeud o, dwi'n credu. Ond dwi'n credu, y to hun sy'n do fewn i'r rhain, falle, ti'n bod, di cael nhw fel anregion gan bobl neu rhywbeth, so ni falle yn meddwl neu Androids, bys nhw'n mynd yn sicr profiad anecdotal gyna i. Dyna beth gen lot o bobl chydig yn hun dwi'n nabod. So, anyway, dwi'n mynd i fynd off o'n nhw yn eto o ran defnyddio tech. Right, dim dyna dim atho. Haclediad da ni'n neud, ni'n mynd i ddechrau cwyno. Felly, i gloi am yr apps ma, dyn ni'n rili falch o gweld nhw allan ac yn gobeithio fydd bobl yn defnyddio nhw. Rhowch go yn nhw, achos maen nhw'n wirioneddol ddefnyddiol. A fydd ddim rhaid i chi poeni bod bobl yn dwy'n eich quotes briws chi yn y swyddfa. Mae'n just bobl yn lygio nhw rown. Ti'n gallu iwsio nhw fel step and drws a stuff, so yn dyfodol fydden nhw'n mynd... T'wo be, do'n i'm yn gwybod be oedd o tan mis yn ôl. Pan mae pobl yn gofyn fi lle mae Bruce, o'n i fydda, di Bruce ddim yn gweithio yma. Dwi'n newydd, ond dwi'n eitha siŵr bod Bruce. Be, ti'n dweud bod na ddim Bruce yn swyddfa spell check slawer dydd? O, na swyddfa cwmni da, de. O ie, ond be, ti rioed wedi gweithio mewn swyddfa sydd hefo Bruce? Neu y fyd ydi angen Bruce? Dwi just i defnyddio app Mac Cysgair. O ie? Mae sillafu Iestyn mor dda, diolch angen Bruce. Actually, dwi'n cedi ffindio chi, ti'n gwybod na fel Bruce Wayne ydi Batman, ond dwi'n cedi ffindio chi na Iestyn ydi Bruce. Ie, siwr o fod. Just cover ydy'r siarad shit cofi ma'n gyda Oh yeah. Ti ddeda dda dim ni, da ni so ddim yn cael mynd fyny drwbl wan. Podcast in racial slur on North Wales town.
Mae'r ddain ydi, ochreg yn arfon. Mae'r ddain ydi ochreg yn arfon. Mid-Walian attempts racial humour in... Symud ymlaen yn gyflym, megis y smooth. Ti'n ma beth, dwi wedi colli skill segways fi. Dwi wedi bod off am un rhifin, dwi'n methu neud segways. Gorit. Wel, Bryn a Iestyn, mae'n iawn i chi neud jokes am cofis, ond taswn i'n neud un, byswn i ar y rhestr plant ddrwg gan Sion Corn. Os da chi ar y rhestr plant da, dyma da ni'n awgrymu i chi i brynu dolyg yma. Bechgyn. 7-10 am y segwe. Yeah, that's not bad, na? Iestyn, 7-10. Da ni'n gwrando a ni'n brysur yn cyfieithu rhywbeth. Arfer ffôn. Bryn, wyt ti'n gwachod Strictly? Unrhyw un fan hyn gwachod Strictly? Na. Dawnsio? Ie. Cyn hel na. Cyrff, gwneud pethau yn y cigfyd. Wai! Wel, ar Strictly... Dim pobl sy'n adran trwy amser yn newid geni plant. Gynna ni waith i wneud. Yeah, we're men of the world, da ni out and about. Oh my god. Violins bach yn dod allan yn unwan, yr un lleia yn Gymru. Ond, ar Strictly, so ti'n cael 7 allan o 10, mae Len yn mynd 7! So dwi'n eitha falch bod fi wedi cael 7 gan Bryn. Digon teg. Dwi'n rili eisiau gwybod lle mae'r Venn diagram o bobl sy'n gwachio Strictly a bobl sy'n gwrando ar y Haclediad yn dod. Dwi'n credu bod yr crossover yn really fach. So, yn ddeheiriadau i brawb arall. Just Sioned. Yeah, just un. Reit, hogia, Rhestr Nadolig. God. Da ni eisiau meddwl am bethau i mam dad, pethau i chi'ch hunan, a pethau tasach chi'n prynu sa chi di ennill y lottery. Right. Dwi actually... Mae'na 2 dyfais. Una i'r Kindle Fire. Neu... HD, ie? Ie, HD yn amlwg. Yn amlwg. Neu yr iPad mini. Fyswn i prynu mam a dad. Ydy'r iPad mini, ydy dy fawd di'n mynd o fan hyn i fan hyn efo'r iPad mini? Na, mae haid i ti actually dadgysylltu dy fawd di. A gyda nhw dy law arall i roed i pen arall y sgrin. Ti'n goffa bod y bobl California na sy'n neud loads o yoga yn gallu symud fawr. Felly, yr iPad mini, hogia, dwi'n gwybod bod hon yn sgwrs sydd wedi bod mewn ymlaen. Os da chi eisiau neud o'n un fach byr, oes na i angen o, a dylech chi just fynd am rhywbeth 7-inch Nexus i math o beth, neu... Gweld na ffaith bod nhw'n rhoi Rhestr arno fo. Ond mae'n teimlo i fi sy'n rhywbeth reit cynical bod nhw heb di roed Rhestr arno fo. Os ti isio batri bara awr dod ar Rhestr arno fo, de? Yr unig reswm o'n i gallu meddwl pan maen nhw heb di roed arno fo, di bod y ffaith bod nhw'n methu neud y batri ar y seis a'r maint yna i bara faint bod hir oedd nhw angen. A'r pris hefyd, i reid y Rhestr yna fo, fes nhw wedi gorau reid yr un chip A6 sydd yn yr iPad 4 i fewn yn yr iPad mini, wedyn so pris hwnnw practically yr un peth ar iPad 4, a so'n anodd iawn i bobl brynu. So, dwi'n tybad eich oedd nhw wedi dod ar dyfais bach rhy ddiar, nhw wedi gweithio hirach arno fo i trio... Wel, dwi'n meddwl nath nhw wedi gwneud i dod i fewn i'r farchnad am fod yn gwybod mae Dolig yn dod, mae Kindle Fire HD, mae'r Nexus 7, mae lot o bobl yn mynd i fod yn prynu heina Dolig yma. Peth i, mae nhw wedi gwerthu 2 miliwn dros y byd i gyd yn barod. Hwna'n yn y penwthnos agoriadol. So, mae'r amlwg o'r farchnad yna amdana fo. Ydyn ni'n cael rhywfaint o fles o'r post-Jobsian cynllunio busnes ma? Yn ôl y sôn sy'n bod, hwn oedd un o'r dyfeisiad y dwythau Jobs roi sel bendith ar. Right. Oedd un o'r datblygwyr Apple wedi defnyddio tablet 7 modfedd a just cyn iddo farw wedi dangos yr dyfais i Jobs, ac oedd wedi dweud, actually, dwi'n gwybod beth chi'n feddwl. Digon teg. Gan ni'n neud un. Ie.
yr stwff cas oedd wedi deud amdan y tablet i 7 bodfad. Dwi'n meddwl eich rhwng hwnna a'r Kindle Fire HD. Mae'r un un maint, rhatach ac efo sgrin sydd actually yn HD hefyd. A mae'n werth considero, swn i'n meddwl. Dwi di chwarae efo'r Kindle Fire HD, ac mae lot well na'r Kindle Fire bog standard, be bynnag, dyn nhw. O'n i'n ffeindio fo just dipyn bach yn odd, am fod o'n i efo hwnna ar Nexus 7 yn ymyl i gilydd, ac o'n i just, mae'r un peth a be fod gafel ar yr iPhone 5, twod, am fod mae o'n 16:9 widescreen ratio, o'n i weld o'n pyn bach yn odd diafel ar, oherwydd dydy llyfrau generally ddim yn y sharp 16:9 chwaith. Na. So dyna o'n i weld yn weird amdano fo. Ond ie, dwi'n dallt o ran clarity'r sgrin a ballu, ma' nhw'n well na'r iPad mini, ond o beth ti'n gael. Ma' nhw'n trio... dim llyfrau ma' nhw eisiau rili gwerthu mwy ar y dyfeisiad yma naci. Be ma' nhw eisiau neud ydi gwerthu mynediad i pethau fideos a ballu. A dyna sy'n esbonio'r shape odd ar yr dimensions odd ar y sgrin. Ydy Kindle Amazon wedi manage cael yr y cynnwys eto ar gyfer y Kindle yn y wlad yma? Dwi'n meddwl ma' nhw bia Love Film, so dwi'n meddwl ma' Love Film ar gael ar gyfer Broblem yn Bryden ar hyn o bryd ydy bod Sky newydd wneud deal enfawr efo Universal, a felly mae Sky, be di o, Now TV? Now TV. Sorry, dwi'n cipio golwg pethau bob hyn a hyn. Now TV ydy Sky rwan yn trio defnyddio'u holl muscle praise nhw i fynd fewn rwan i'r on-demand streaming media. A maen nhw wedi prynu, neu mae gen nhw gytundeb exclusive am flwyddyn, nhw'n credu efo holl ffilms Universal, a chunk enfawr o MGM, achos maen nhw wedi mynd ar bonds i gyd hefyd. So, ti'n meddwl pethau fel Twilight. A lle maen nhw'n mynd efo? Ydyn nhw'n mynd ar, os na, ar yr iPad, yr Kindle, neu'r Now TV ma, mae Now TV yn, o be dwi wedi gweld, mae'n dod fel, just fel blwch sticio a ti'n cael dysgau bod peth mae'n cysylltu fo. Dwi ddim yn gwybod os di'n app wyt ti wedyn yn rhoi ar bethau eraill, allai ddim ddeud hynna. Ar ei website maen nhw'n deud, watch instantly on your PC or Mac, iPad, mobile or your TV through Xbox 360 or YouView. So, mae'n edrych fatha fod na llun Android ffôn ag iPhone ag iPad. So basically, maen nhw'n mynd yn nuts ar hwnna rwan. So ti'n cael dy holl... Dwi'n cymryd bod y cynnwys Sky di mynd i fod yn dod trwy hwnna ar ben diwedd. Mae'n deud efo'r Android selected devices. Wel, y rhai sy'n gallu handlo fo, mae'n siŵr. Ie, mae'n siŵr, ie. Ond, yn ôl at y rhestr Nadolig, ydyn ni'n edrych am rhywbeth sydd yn mynd i fod yn waw am rwan, a a Kindle HD is not just for Christmas, it's for life, math o beth. Pa un o'n nhw sy'n mynd i fod yr un wyt ti'n credu, ti'n rhoi dau mam a dad, a wedyn lle di sticio fo nhw, a roed oedden nhw, a lle nhw iwsio fo am cwpl o fynyddoedd, a neith o kind of wneud be mo fod, a ddim cwmpan arna. iPad mini. Ie. Mae'r iPad mini'n teimlo'n dyfais weddol solad yn y llaw. Achos dwi dal wastad yn poeni am unrhyw Android-based devices, mae'r whole business updates ma, a versions dal yn mess. O ie, just heddiw, efo update i Nexus 7 i 4.2, os dydi o'n mynd digwydd over the air iddo chi yn automatically, ti'n gorau mynd reid y Wi-Fi off, mynd i fewn i settings, a wedyn ti'n gorau resetio'r cache, a wedyn flicio rhyw switch arall hefyd, a wedyn reid y Wi-Fi nôl on, a wedyn trio cicio fo i gael y download. A di general public ddim yn mynd i fucking neud hynna. Mae'n horrible. Mae hwnna yn a definite thing oedd ydi gyrru fi o Android, achos o reddf
dwi'n gwybod, fydden ni wastad yn siarad am hyn yn rhaglen, dydyn ni. O redd, swn i'n teimlo fel dylswn i fod yn berson Android, ond wedi colli mynedd ar ôl 3 mynedd o trio iwsio nhw. O, bod person fatha chdi'n colli mynedd, mae'n deud lot, dydi? Tybod, y person sydd yn hoffi mwydro efo stwff, a falle... Ie. Ond dwi'n cedi o'n i'n cyrraedd stage lle ni'n meddwl, dwi'n mynd i bricio hwn os dwi'n siarad neud rhywbeth arall efo fo. Just gen i ddim. Ti'n mo? Ie. So, iPads minis i roed mewn handbags nines. Chi'ch hynna'n, yda ni'n, ti'n mo, sa chi'n prynu anreg Sion Cornig, be da chi eisiau roed ar y rhestr Sion Cornig hynna'n, ai'r iPad mini bydde fo, neu bys chi'n licio chwarae efo rhywbeth arall. Fel Surface efallai. Na, oce. Dwi ddim yn actually tamad o technoleg iPadaidd neu unrhyw beth fel ond yr 5D Mark III sy'n rili licio. So cer ni drwy hwnna, Bryn? Be di dy... Wel, faint o bres di hwnnw, Bryn? Mae hwnna'n... Dwi'n bod bron yn 2,500 o fod i cwrs hwnna, ond... Heb lens. Ie, heb lenses, ie. Ond ar y camera, y diweddariad i'r cameras gyn Canon ydi o. Ond mae Canon wedi bod rili ar flaen y gad hefo'r SLRs ers, wel, ti'n mo, y revolution digidol ma, chys ti jyst yn gweld pawb yn driblo dros Canons. Beth sy'n ei hwn mwy special? Mae'n dod ar... Mae'n diweddariad i pethau fel yr sensors, capacities a balli efo... O, mae'n 22.3 megapixel maximum resolution o 5760 o pixel wrth 3840 o pixel. Mae'n 36 by 24 mm CMOS sensor yn efo. Mae o yn neud 6 ffram yr eiliad o saethig yn continuous efo, so bydd rwy'n bus lawr ar y shutter release a mae'n cymryd 6 llun per eiliad. Mae o'n... So am hwnna just ar gyfer stills raw, film, high quality. Ie, mae hwnna fyny o 3.9 ffram yr eiliad. Mae o yn... Achos be mae'r rhain wedi gwneud lot o revolution... Beth hwnna? Oce, dwi'n mynd cysgu ymddiheiriadau am yr iaith. Be sydd mor chwyldroadol am y rhai Canon yma oedd wnaeth bobl rili ddechrau defnyddio y fideo, capabilities fideo gwych gennyn nhw. A mae'r look hyfryd yna o fideo ar SLR wedi dod gen y cameraidd off cyn hwn. So, sut mae'r fideo yn edrych ar hwnna? So, eto'r un peth, mae o'n galluogi wneud yr ffilmio yn yr un modd efo y 5D Mark III. Eto, diweddar, mae chwanegu pethau fel... mae o'n galluogi dod ar capabilities uwch efo'r compact flashcards. Mae o efo galluogi recordio i CF ag i SD cards. Mae o yn mwy o'r meddalwedd ar yr actual camera i gallu neud yr stabilisation a balli efo tynnu lluniau. So mae'r actually ffilmio yn mynd i fod yn lot mwy sharp, a lot mwy smooth. Cos mae rai fi ddeud, allai ddim gweithiad i fwy a fwy o ddramau a pethau really high-end dechrau cael ei seithi ar best effectively yn cymrau photos, achos dwi'n really licio ffordd maen nhw'n edrych. Dwi'n gweld y stwff mae'r rhys llwyd yn at ei gilydd, mae hynna'n edrych yn anhygol, mae'n edrych fel ffilms. Ie, achos Iestyn, wyt ti'n o'r cefndir sort of cynllunio a pethau na, so ddim, wyt ti ddim yn driblo dros yw gamera newydd dolyg yma neu rhywbeth? Wel, os da chi eisiau just neud y darn ffilmio a ddim y darn tynnu lluniau, yn hytrach na prynu y Canon 5D Mark III, fyswn ni'n deud sa pawb yn edrych i gael y Blackmagic Cinema camera. Mae hwnnw yn seithi raw footage mewn 2.5K, os da chi'n gwybod beth hwnnw, sydd yn...
Cera ni drwy ddo, achos dwi'n gwybod, da ni wedi symud fewn i fel, falle ardal, da ni'n quite wedi bod yna fo blaen eto. Os da chi'n tynnu llun efo'r Canon 5D, mae'r opsiwn yna i seithi mewn lluniau ffotograff RAW neu JPEG, a mae RAW yn golygu fod chi'n cymryd gymaint o wybodaeth i fewn a sy'n bosib, a wedyn ar y cyfrifiadur wedyn da chi'n neud post-processing. Mae mwy fatha negative, digital negative di mewn ffordd. So mae'n gyd i neud efo, mae'n gallu cymryd fewn lot fwy o gwybodaeth am y gola a'r cysgod, so da chi'n colli dim byd, lle mae JPEG yn cael ei prosesu yn y camera, a wedyn da chi'n sort of stuck efo hynna wedyn, a wedyn so A'r gwasgu ydy'r JPEG yn di. Mae JPEG yn compression format. Yndi. So mae yna lot, fatha, os da chi'n watchad freeview yn amal, dewch chi weld mewn scenes tywyll, dewch chi weld sgwaria du a balli, am fod hwnna di compression y freeview yn dod i fewn, digital hwnna. Ond mae'r Blackmagic Cinema camera yn seithi footage, actual film footage, mewn RAW format, sydd yn gadael chi pwysio fo ffilm mewn, wel, ffilm, da ni'n cael fo'n ffilm ydy'r hen. Ond gadael chi pwysio hwnna a gwneud lliwio. Mae yna esiampla da i gael ar Vimeo o'r pethau footage mae'r camera ma di wneud yn dangos sut oedd yn edrych yn syth o'r camera, a mae'n edrych fatha shit pan mae'n dod off y camera, am fod wedi cael ei prosesu, ond nid nhw'n da chi'n gallu prosesu fo, mae'n edrych yn absolutely anhygol, a maen nhw'n cymharu fo efo'r 5D Mark II, dwi'n meddwl, a dangos hwn di'r footage di cael ei prosesu gyda y 5D Mark II, a hwn dio efo'r Blackmagic, ac mae yna fyd o wahaniaeth rhwng y ddau yn nhw. A mae'n cymryd lot i wneud un o'r canons yna edrych, yn rybys fel. Dim rybys, ond. Peth hefyd ydy, mae'r technoleg yn mynd i ddod yn ratach ac yn ratach, sy'n meddwl bod mae'n mynd i ddod yn hawddach i pobl cyffredinol dechrau tynnu lluniau, neud y ffilmio yma, ac actually defnyddio hein i greu cynnwys anhygol. Dwi'n gweld ywan efo channels YouTube lle mae pobl yn creu sioia teledu hanner awr ar YouTube efo y pethau fel yr 5D Mark II, neu mae'n siŵr sicr yn y dyfodol efo'r Blackmagic yma, a fydd y stwff mae'n edrych yn hygol, mae'n edrych yn dda, mae'n cystadlu. Dwi wirioneddol, swn i'n gadael rhywbeth fel y Blackmagic yn agos i fi heb make-up artist. Na. Y beth da hefyd amdan yr un yma, mae'n gallu cymryd yr un lenses ar Canon. So, os gynnach chi collection mawr o lenses, mae'r actual corff yn costio'r un faint ar 5D Mark III. So, os na just ffilmio da chi eisiau gwneud awe efo hwn, da sy'n ni'n dweud, Wel, te, guys, so na beth da ni'n cael... Be amdana ti, Sioned? Be sa ti gael? Fi, ar hyn y bryd, swn i'n hoffi noson o gwsg. Oh. So, yeah, Wel, yn bersonol, dwi wedi bod, na'r peth, allan... Ti'n misio Windows tablet? Wel, o'n i'n mynd i dweud, dwi wedi bod allan ohoni braidd, ond beth dwi wedi sylwi ydy, bod na... Dwi'n yn gwybod beth ydy'r... Mae na llai o ddiawlion ag o'n i'n disgwyl wedi bod ar y Microsoft Surface tablet. Achos o'n i'n disgwyl backlash Vista aidd arall. Ond, o beth dwi wedi gweld a dydw i heb weld lot, mae wedi bod yn Be ydych chi'n meddwl? Mae'r pennaeth o Windows wedi gadael Microsoft yn ddiweddar am hwnna just ar ôl y launchad. Dwi wedi weld o ar y desktop, a dwi ddim yn edrych yn dda ar y desktop, mae'n edrych yn odd ar y diawl. Mae'n synwyr ar tablet, ond mae'n just dim dallt hanner be mae'n trio mynd o fo i'r desktop. Beth nhw'n di wneud ydy cadw Windows fel oedd ar y desktop a gadael o a dim wneud hwnna fel yr opsiwn gynta, nid o'r ail opsiwn bod chi newid i hwnna ar y system llawn,
a torri bob diwedd lawr ar gyfer y tablet, fel mae'n dweud. A maen nhw wedi wneud y syniad dan, oedd datblygu rhyngwyneb gwych ar gyfer y tablet. Mae'n gweithio gwych ar y ffôn, os ydy Iestyn yn ddigon hawdd i llenwi'r sgrin ar y Surface. Ond be maen nhw'n mynd i newid wedyn wan ydy, maen nhw'n mynd i agor hwnna allan i pobl fel Acer, Asus, Samsung a balli, a i greu tabledi rhatach. So fel maen nhw wedi wneud hefo'r phones, I suppose, o ran dweud, right, dyma'r OS, dyma'r basic system requirements ne. Maen nhw'n mynd i gymeryd bach mwy o drefn dros dy fod na ma Google di gadael efo Android tablets. Diolch byth am hynna. Ond, beth sy'n mynd i ddigwydd ydy, mae pobl yn mynd i creu tabledi rhad ar edrych Windows, a ma pobl arferol mynd i edrych ar efo dweud, o pam yn ei brynu Surface drost yr un yma, mae'r un yma 10 gwaith ar atach, a mae'r redeg Windows, pam yn ei boeni am Ydych chi'n meddwl bod o rhyw fath o loss leader gan Microsoft i ddeud, i gael y system allan yna? Mae'n limit i faint o loss leader allu di gymeryd. Dio ddim yn leader wedyn, it's just a loss. It's just a loss, dio wedyn, yn union. Mae'r Kindle yn... Mae Amazon yn gwerthu hynna'r gollad, ond maen nhw'n neud i fyny trwy gwerthu'r trwy gwerthu'r cynnwys. Ond ydy Microsoft yn mynd i gallu neud fyny gyn gymaint o hynny o bres, bod wedi colli gyn gymaint o lead, ac oedd gyn Google a gyn Apple yn y farchnad, oedd nhw'n mynd i gallu neud i fyny'r pres na. Wel, beth dwi'n falch o ydy, achos byswn ni yn licio, yn bersonol, a swn ni'n really licio gallu cael Surface, swn ni'n gallu, achos does na ddim laptop yn tu ni ar hyn o bryd. Mae gennym ni'r Acer o roughly 2007, sydd rwan wedi cracio, a mae da ni dal yn iwsio fe, a mae yna lines yn dod lawr y sgrin. Achos bod ni wedi migratio i'r ddau begwn yr farchnad, really, da ni'n mynd am creadur mwy, a wedyn ffôns. So falle mae yna gap yn tu ni, a falle byswn ni yn ystyried Surface. Ond achos dwi'n Windows connected person ar hyn o bryd. Ond y bygythiad ydy, wel, maen nhw'n mynd i gau MSN Messenger lawr. Ynddi, a newid ar gyfer Skype. Swn i fel bod o'n Wili di weddol handi fe na app Skype ar gyfer tablets sy'n mynd poeni fawr. Wel, mae gennau Skype, mae Skype yn gweithio'n ffantastig ar o'n ffôn i, mae'n rhaid dweud. Wan bod Microsoft wedi prynu fo, mae'n gweithio'n lyflu hefo'r Windows Phone. Achos un o problems fi sydd wedi bod ydi iwsio Skype hefo, ti methu wneud group calling, multiple videos a stuff ar... Wili di hynny yn cael datrys reit handi, swn i'n dweud. Yei! Beth bynnag, nid sioe ddifrifol ydy hwn. Cyn i chi orffan siarad am Windows 8, na i reid link yma yn y show notes, ond mae werth googlo Drunk Jennifer using Microsoft Windows 8. Mae werth i weld. So, na i'n deud i mwy am hynna. Just gwyliwch o. Okay, wel, lle ni'n neud rhifin newydd o Drunk Haclediad using Windows 8 tro nesa. Felly, Ys ydi, Sean Corn yn gwrando, so un o hynna'n neis. Ond bydde hefyd unrhyw beth arall ar y rhestr yma, iPads mini, Nexus 7, Surfaces, Kindles, Cobos, Nooks. Hey, Sioned, dwi'n newydd meddwl beth sy'n really nice hefyd. Be? Os oes y pobl yn arwydd o lan i ddod i Hacio'r Iaith. Lle mae'r segwe, Bryn? Wel, dyna fo'r segwe. Lle mae'r segwe? Wrth gwrs, mae'r dyddiad wedi ei gyhoeddi. Mae'r enwebiadau allan. Mae'r Oscars yn byd i cymharu hefo Hacio'r Iaith 2013. Ionawr y 4 ar 15 yn Aberystwyth. Ond hefyd, Ionawr y 19 hefyd ydw i'n gywir yn deud, fan a sesiynau mynd i fod ar y Gwener eleni? Mi fydd.
Mae'r manylion I gyd fyny ar hacio'r.com. Da ni'n really pleased flwyddyn yma fydden ni'n dod a Hacio'r Iaith o'r Llyfrgell Genedlaethol Cymru yn Anhygoel. Aberystwyth. Mae'r brifysgol wedi bod yn ffab efo ni, yn gartre I ni am y blynyddoedd diwetha yma. Ond lenni, da ni'n symud i'r i'r llyfrgell. I'r llyfrgell. Mae'r llyfrgell wedi cynnig y lle iddyn ni Cartre bach I ni do. Maen nhw hefyd yn cynnig data I actually neud hacio, so mae'n actually hacio digwydd. Mi fydd yna hacio yn Hacio'r Iaith. I chi sydd yn credu bod o wedi bod lot rhy hawdd hyd yn hyn. So fydd actually rhywbeth yn cael greu yn ystod Hacio'r Iaith, fydd yn absolutely fantastic. Fydd cael defnyddio cyflwysterau llyfrgell gen, fydd o wych. Dwi'n gobeithio hefyd gan fod ni'n cael cysylltiad web bach mwy sefydlog, fydd yn gallu streamio fwy o'r sesiynau, so chi'n gallu gwylio ar-lein. So fydd hynna'n ffantastig. Mae pethau'n argoeli'n rili gyffroes yn blwyddyn nesaf, mae'n rhaid fi dweud. Diolch yn fawr i'r criw yn y llyfrgell, da chi wedi bod yn ffantastig. Yn wedi, eich Daniel hefyd, sydd un o'r pobl sydd wedi bod yn trefnu y digwyddiadau, mae'n ffantastig o fod gweithio fo am ipyn amser a mae wedi trwad wedi sortio beth allan iddyn ni. Dyn ni wedi bod yn ofnadwy o lwcus bob blwyddyn efo'r gefnogaeth sydd wedi bod yn cael ei rhoi yn digwyddiad. Felly, gobaith ydi 2013 fydd pethau mynd yn fwy ac yn well. Felly, mi fyddwn ni'n gobeithio, falle, os oes na amser, falle wneud rhifin bach, rhifin 0.5 falle, yn edrych fyny am y digwyddiad, ond yn sicr mi fyddwn ni yn fyw o Hacio'r Iaith o'r Llyfrgell Genedlaethol, sy'n swnio mor swyddogol. Ond yn y cyfamser, beth eisiau chi wneud ydy fynd I hacio'r.com, dilynwch y link i'r system Eventbrite, a chi rhoi lawr bych chi eisiau dod. Mae'n sôn am ticedi, rhywun peth da ni eisiau gwybod ar y funud ydy faint o bobl sy'n eisiau dod, so cerwch yna, arwyddwch lan, byddwch chi dal gallu troi fyny ar y diwrnod, o just, mae eisiau chi, da ni angen gwybod niferoedd wan, so hwn di peth pwysig, dawch yn chi, a gwch chi amser wych yna. I mod just da chi yn person swil, da chi'n person sydd yn licio siarad. Llwch chi ddod I wrando, neu dod I gyfrannu. Rydych chi ddod I ryndo a gwachad ni neud y sioe yma yn ddew. Nonsense. Mae'n ipyn o hwyl. Da ni'n jyglo fel clubs a fel peli tan a stuff hefyd. Mae Iestyn yn neud fel headspins a stuff. Mae yna fideos ar gael I chi cael gweld y sesiynau sydd wedi bod. Mae'n hyn I gyd ar gael ar hacio'r.com. Please dowch I fus nesa. Ni'n addo, da ni yn, a gathon ni lot o bobl llynedd, oedd rioed wedi bod o blaen. A ddim really hyd yn oed yn gwybod lot o beth yn digwydd, just achos mae yn ddigwyddiad bywiog tu hwnt, a da ni'n addo gwch I hwyl yna. Right? Yn union. Yeah. Fyddai'n yfad tro ma. Neu fydd hi'n drunk Iestyn using all of the computers. Yay! Yn ytrach na drunk Jennifer using Windows 8. So, Hacio'r Iaith 2013 ydy'r digwyddiad mawr nesa yn ein calendar ni. Ni'n gobeithio byddwch chi wedi cyffroi gymaint o fyddwn ni ar gyfer hi. Bryn, dwi'n gwybod na hwn ydy social highlight y flwyddyn, a gallwch chi ddod I weld Bryn yn ei tuxedo, fel pob blwyddyn arall, of gwrs. Bydd nodiadau a links doniol fyny yn y show notes, chanteg at Iestyn. A lluniau o cathod yn ei pethau ffynnu hefyd. Lluniau o cathod yn ei pethau ffynnu? Gai just deud fod dwi'n brysur yn neud rhestr siopa Nadolig yr Haclediad rwan, so os ewch chi i'r nodiadau y rhaglen, gewch chi weld be da ni'n mynd I brynu I bawb dros y Nadolig. Ond, dywod, eich neu pyn bach o ffiglen fydd o, oherwydd os di mam a dad yn mynd yna, fydd yn meddwl, maen nhw'n cael hwnna, eich fydd nhw ddim. Fydd yna siom mawr. Mae hwnna fel, taswn i'n minted? Ia. Dyma beth fyswn ni'n cael I bawb. Rhestr ddelfrydol. Wel, dwi wedi cael amser hyfryd, a diolch yn fawr I chi'ch dau am roi croeso nôl cystal I fi ar ôl eich gadael chi am chydig. Mae hi yn dod yn amser newid napi a feed, ac obviously mae'r babi angen rhywbeth hefyd.
Bwrwm. Diolch yn fawr i'ch hogiau eto. Bryn, gobeithio fydd di ddim yn diflasu gormod yn edrych allan drwy'r ffenest swyddfa newydd na. Wel, na i drio peidio. Actually, sôn am swyddfeydd newydd, Iestyn, o'n i'n gweld ar Twitter symud allan o'r farchnad ydych chi? Ie, ni wedi cael siop yn fyna, ac so mae spell check dal i gario ymlaen, ond o cartref fel tai, so mae cwmni da yn cael lot fwy o fy amynydd. Dymynedd o amser, de. Allwn ni weld, ar be allwn ni weld dy waith graffegyddol di, dyddi yma? Mae yna raglen newydd yn ddod allan wrth nesa, dwi'n meddwl. Ysbyty di enw fo, ar Esbydrec. Ni edrych allan. Unrhyw flourishes nodweddiadol Iestynaidd? Mae gyd i gael ei wneud gyda fi, sti. Ond dwi'n meddwl na 5D oedden nhw'n ffilmio fo. So, dwi'n fi na ti, beth arall i ni fus nesaf na fo te. Felly, ar ôl y mwydro yna i gyd, diolch yn fawr yn bwysicach na neb i chi am rando i'r diwedd. Ac i Kevin Lloyd hefyd. Mr Gavin Lloyd, sydd wedi goffa gwynebu amryw o stops a starts yma, wrth i fi gwmpo i gysgu yng nghanol sgwrs, a wedyn deffro ac yn cofio lle oeddwn ni. Diolch i ti eto, Gavin Lloyd. Mi fyddwn ni yn gobeithio yn gweld chi gyd yn Hacio'r Iaith 2013. Ond am hyn, a tan hynny, diolch yn fawr i chi, a hwyl fawr! Hwyl fawr! Ta-da!